hello friend. Ketengsi kardom kadukawe Karbi 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fasta me la pen pini le thotta nali tuma fani li la so video long na ke than ponji la bangke kedam tang hot Karbi ang long autonomous council hin pen kapiklang pon Voreng Avarsai APUTHAK do nali tuma so YouTube channel long thek pon long tai lo la sipini puthot notification ka release pon do copy a notification man la so APUTHAK lang pon na la pen che than pon na nali tum jong sila so YouTube channel long na komri milang ko ka chingon pe nali tum subscribe ikon la latest update kilong versi apan belarjans tame nali tum berpon igdianon tanya non pathek pen copy notice ma la so APUTHAK la lang polona la pen chithan polona tangde non puthodak chithan polona Office of the Central Selection Board mate KAAC Secretariat diphu hin pen kidam tang hot Voreng Avarsai kapiklang pondo nalitum la so YouTube channel long stame thek pon long tai lo la sipini puthot nalitum afan ison dak notification kipi pondo la so puthak sinang than pachini pon ekpo la penalitum da screen long thek pon long ji la so notice dak mate notification dak release pon la bangke 23 October 2024 se release pon eklo la pen ko PPC non la so notification long ke tok ma la so puthak stame nalitum phan napiklang pon ekpo la pen nalitum dak thek pon long ji the issue la number nalitum lang ponigon la pena son thak kidam tang hot stame Central Selection Board ke Karbi anglong autonomous council hin pen stame Voreng Avarsai kapiklang pondo la pen halo so Voreng Avarsai afan stame written examination padopon iklo la pen written exam dak padopon det pen puthot non result la bange paklang pon iklo so result la puthak sinon ethethinis tame nang than pachini pon ekpo la pena piklang pon ekpo grade 3 apu safan public health engineering amtreng PSE subdivision west Karbi anglong hamret along aparman lo la senon ala so ahod pena an abang phu abang pitamba written exam tokdon eklo la se kumat mat si dak roll number non lang ponona la pen kicheng sinali tum dak thek pon long exi name of post labang ke dak lower division assistance post lo la pen puthot dak roll number mate la so sat lang long ki undun roll number ke dak nalitum da screen along se thek pon long ikpo 9 13 29 31 63 84 85 la pen roll number 92 la pen roll number 101 la pen roll number 117 la pen roll number 121 la pen roll number 124 la son data roll number 150 la pen roll number 154 la pen 155 161 la son data da roll number 182 la pen 87 200 15 la pen 218 la pen roll number 219 la tum phansi dak select ponik chatlo pang room pet pen polo dak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 la pen 17 18 19 20 21 an abang phu mate abang phi tum phan dak select pon iklo la pen puthot do thulang section assistance upon stame dak penang an abang phi tum dak written exam hala long bang tok dun iklo stame non laki undun abang phi tum roll number nalitum la screen along thek pon long exi roll number 3 pen cheng log dak 12 15 16 17 20 24 37 39 53 62 70 roll number 111 la pen roll number 114 la pen roll number 164 la pen roll number 170 la son thak da roll number 181 la pen puthot roll number 197 roll number 215 la pen roll number 244 la pen 245 246 261 294 la pen roll number 312 la son thak dak roll number 319 327 330 346 357 371 la pen 374 la son thak dak 378 398 la pen 407 la pen 417 la pen la son thak dak 424 425 430 431 438 473 480 492 503 515 531 la pen 538 roll number atumansi dak select poniklo pangrom pet pen dak 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 20 la pen dak 20 la son dak pen ando 30 35 molam an dak select pon eklo
section assistance lapen lower division assistance along labangke lasi puthot dak tok pon do thula nalitum dak thek pon long exi the qualified candidate are directed nalitum dak thek pon long ikpo dak tok thek pon long exi the qualified candidate are directed to appear for Viva-voce and computer tests at legislative building KAAC on 29/10/2024 from 11 a.m. onwards for the post of grade 3. Lasi the qualified candidate laso nalitum la da thek pon long roll number a candidate tum an nalitum nona bangke Viva fan sida hang pon iglo lapen computer test afan lapen adim ke dam nangji mate ka homri dam nangji la bangke nalitum la legislative building KAAC mate Karbi anglong autonomous council so address along se dam nang po lapen adet la bangken non nangkile ji 29 October 2024 lapen apor la bangke dak 11 am apor hotsi nalitum dam nang po lapen hola so non la Viva lapen computer test afan kipidam mate la so test da Viva kipidam ya hot copy PC ke poneng jima documents so PAKLANG stame dak tok pon iklo nalitum dak thek pon long exi future they are directed to bring their written examination admit card lapen written examination ki to hol so admit card nalitum ponang po lapen from the central selection board Karbi autonomous council along with education qualification certificate ta ponang ji lapen equivalence documents in original at the time of Viva-voce interview and computer test interview aphan bangke nalitum la admit card ponang po lapen qualification nalitum la kai apply hol kipidon a documents an original analitum ponang po pusi lada ke tok pon lapen ponta ponang vek po Viva aphan bangke lapen da computer test aphan bangke jalalo lapen kapachini pon la bangke nalitum dak thek pon long exi screen along members secretary central selection board Karbi anglong autonomous council diphu hin pen nalitum chini pon ikpo lapen puthor roll number nalitum lang pamenon la screen long nili nalitum han napik lang pon iklo nalitum dak thek pon long exi lapen dabangke lower division assistance apan lo lapen section assistance apan stame nalitum la screen along thek pon long exi ladak penan roll number do nalitum jongse komane jogdun ba togdun la Voreng Avarsai long pula nalitum la video komen along nalitum pachinig non lapen videos tame nalitum share ko Karbi anglong ras tame pelaing nang lapen pachinig na lapen la son update nalitum kilong versi apan pura la YouTube channel labangke subscribe ikon tangte pinia video long la online ton poring nang domi thak me kadu kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame nilin pen kardom to change